Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg nawb. Nim no ces txhaj txhaj nqaa li ces tham tsis tau pem li nawb. Mej ces kuv hais li no rau mej nawb cov phooj ywg nawb. Mej ces kuv saib mej cov Hmoob ne yom, ces mej zoo paab rau mej paab nyiaj rau cov neeg kws quav yeeb, tub xaab, moog ua laib, moog tham luag quas puj, tham luag quas yawg, ces mej paab nyiaj ntau kawg nkaus li. Peb cov neeg kws nyob rau hauv muaj mob muaj nkeeg, mus dlaws tsis tub rau hauv npe viam los yog tias rau tsev kho mob, mej tub tsis txaus siab pab peb li, peb txom nyem taag npaum li no li. Yoo tshaib yoo nqhis, mus txais luag tej mov noj, mus fawb luag tej qub mov tom tej noj xwb. Mej tub tsis txaus siab paab peb na, mej has tas peb tub nkeeg xwb no ne, hab peb dlaag mej nyiaj noj xwb, peb tsis tau dlaag leej twg nyiaj noj li na. Cov neeg kws moog tham luag quas puj, mus dlev luag quas puj, mus dlev luag quas yawg, tub xaab tub nyag, mej paab nyiaj ntau ces ntau tuag rau lawv li xwb. Peb muaj mob muaj nkeeg nyob, tsis muaj ib txheeb nyaj, peb txawm yuav quaj yuav tuag, nyav quaj quaj lawg, mus nrhav nyiaj txiag txuj twg, mus twg los tub tsis tau nyiaj. Lub sij hawm no peb nyob rau hauv npe viam no, peb rau tsev kho mob no peb tub tsis muaj nyiaj noj, tsis muaj nyiaj coj lug nuv rau hauv npe viam los rau tsev kho mob tej no. Peb tsaa peb lub suab, peb tsaa peb lub ncauj lug thov txug mej tej dlej xiab los yog tas tej hais tias leej twg muaj lub siab zoo lug paab txug peb los peb ua mej tsaug kawg nkaus xwb. Peb nco ntsoov mej txaj ntsug tag, mej tub tsis paab peb ib qho me me dab tsi li. Ho cov neeg kws moog dleev luag quas puj, moog dleev luag quas yawg, moog ua dlev ua npua, moog tub xaab tub nyag lauj, ces mej cav paab nyiaj hab. Tej no kuv tsis paub tias yog mej xam mej cas lawm xwb lauj. Mej mas, mej tsis yog tas yuav paab cov neeg kws muaj mob muaj nkeeg, cov neeg txom nyem neeg pluag tej xwb os. Mej paab cov neeg kws moog ua laib ua li no li u, ua leeg ua li no li u, ua dlev npua, nyag tub xaab tub nyag li no li u, cov es muaj nuj nqes dlua los los yog ua cas no. Mej cov Hmoob mas xaam xaam rov quav lug. Yog mus hlub cov ntawd ces cov muaj mob muaj nkeeg tej mus rau hauv tsev kho mob lauj, mus rau npe viam tej lauj, txom nyem lauj no mas yus hlub txug tej no mas li yog qhov kws tas caj nceeg os. Lub sij hawm no kuv tus niam tsev hab kuv tsev neeg tseem tab tom muaj mob rau lub sij hawm nyob rau lub tsev kho mob no, vaj tsev los tsis muaj nyob ces nyiaj txiag los tsis muaj, cov laug nug rau hauv tsev kho mob tej no tsis muaj nyiaj noj es nej tub tshaj tawm rau saum huab cua nej tub tsis muaj leej twg paab txug li ne. Thaum kuv hais li no los yog ua cas? Mej saib peb cov pluag hab peb cov muaj mob tej no tsis muaj nuj nqis dlaab tsi ne. Yog kuv hais li no mej pum kuv zaj video lawm mej xav tu siab na. Tsis yog kuv lam has, kuv hais tiag tiag li na cov phooj ywg na. Ntawm no yog tab tom yog tsev kho mob xwb na cov phooj ywg na. Yog tas mej leej twg pum lawm los mej xav tas mej paab kuv tus niam tsev los paab, kuv yeej txaus siab tag nrho rau mej. Yog tas mej tsis paab los nyob tsis mej xwb ces kuv yeej txaus siab tag nrho li, kuv yeej tsis tu siab tas mej yog cov neeg kws tsis hlub txug cov Hmoob kws muaj mob muaj nkeeg no na.